қымбатты апалар, аналар, барлығыңызды жылдың ең әдемі мезгілімен қатар келген өзіміздің ең жақсы көретін мерекеміз Халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге бар жақсылықты тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып. Мына менің қолымдағы әсем гүлдердей құлпырып жүре беріңіздер. Осы қолымдағы гүл шоғын біздің отбасымыздың атынан сіздерге ұсынған ақ пейіліміз ретінде қабыл алыңыздар. Біздерге деген ақ тілектеріңіз үшін, біздің Димаштың өнеріне деген керемет жоғары бағаларыңыз үшін, жақсы көрген жүректеріңіздегі сезімдеріңіз үшін мен әрқашан сіздерге ризамын. Аман болыңыздар, біз сіздерді өте жақсы көреміз.